Nigi-nigi tau soi-soi limanna, pakedo-kedo ajena, pametto atinna lao sappai pammase barakka'na Puang Allah Ta'ala, tudang-tudang mangkalinga aya-aya'na Puang Allah Ta'ala ibaca, ibicara, iyanaro mancaji laleng naweddikki lolonga alomoang tama suruga anyameng-nyamengenna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Iyako akkala melo ipake, jama-jamang aga melo ipake, nengka tu lao makkuapai. Tapi tennia akkaleng ipake, aga pa? Teppe narennu. Pappaseng ogi mancaji sulu ri laleng lino manengnge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbi engka hadir, jamaah masjid, jamaah safari, panitia pembangunan masjid, pegawai syara, insya Allah dimuliakan, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, sitinaja sipatarakka tanra sukkurukeng marajata ri sese araja kuasanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba napinrengeng mopi umuru Puangnge, papolei parentana, rigo engkanaki tanra teppe, nennia tanra sukkuru ri sese araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, sehingga pada engkaki pada sipulu ri anrong malebbie, simata akkatta, meloki lolongengngi amopekeng asalamakengnge ri lino, amopekengnge asalamakengnge ri akhira matti, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Engka seddi tau de nakkeda amin. Bateku seddi millau doangengngi salama lino akhirana. De nabbali. Ya. Amin. Passa-passa pi cedde. Salawa nennia mappassalama lao ri salebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasere pammase nennia salamakeng minaz zulumati ilan nur. Nabi salah satu yang diberi amanah oleh Allah untuk mampu memberi syafaat pertolongan kepada umatnya yang memang ingin mendapatkan syafaat. Sininna tomatoa malebbi engka hadir, jamaah safari, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engka siddi haddese napassu ri sesena makkeda, "Afsus salam." Neloreki menebar salam. Kira-kira magiro nasuro tauwe mabbere selleng? Ya. Aga toro ise'na bere sellengnge, Bapak Ibu sekalian? Ini tomatoa malebbi engka hadir. Ternyata ko ibacai kaidana, Pak, makkeda iyaro bere sellengnge aga paddoangeng. Iyanatu ampai isunnakeng tauwe mabbere selleng, tetapi tau mangkalingae bere selleng wajib mabbali. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian, isunnakeng tauwe mabbere selleng, tau maringkalingae wajib mabbali. Iyawe agguruangnge, Pak, nisseng maneng mo sebenarna sellengnge, Pak. Cuma megami makurang jampang. Betul tidak? Mega makurang jampang, mega makurang sara, nallupai makkadae, iya ko mangkalingaki bere selleng, aja'na naidi le bere sellengi, iya ko idi memang ni bere sellengi, madosaki. Sampai engka kaidah makkada, iya ko mangkalingaki bere selleng, namo tennia idi bere sellengi, isunnakang tokki mabbali. Salah satunna makkadae, caranna engka minnau ipalabo, minnau bere selleng. Mabbere sellengi bali bolani yangkalinga, ibaliwi oko bolata, pada tennia dibere sellengi magai. Nasaba engka tellu ipuelo okkoro akkattana bere sellengi, Pak. Iya. Yakinga, iya mana tasappa iyehe. Iya ko engka tau tiallolongengi sala sidinna ku ais, tau malasa ota. Nomoro sidi, kira-kira engka tau okko tia salamai? Hah? Melo maneng salama. Tapi kira-kira ko mangkalingaki bere selleng de tabbali salama kiro? Hah? Magi de tasalama? Apa madosaki? Iya ko madosa tau magi kira-kira matu. Jadi agguru mate pa mi metopi pakanasu. Iya, misi pannessa tau ya, Pak. Mega tau capa-capa ya guruangnge. Iya, mega capai, Pak. Padahal we melo maneng salama, nacapa iya salamakengnge. Bapak Ibu sekalian, na iyaro yasengnge paddoangeng papperennu, Pak. Iya, papperennu. Ulangi pemeng. Engka tia salama okko? Melo maneng salama. Tapi mega mopa maromo, de najampangi mabbali ko mabbere sellengi tauwe. Ini tau-tau malebbi ke engka hadir. Yang kedua, kira-kira engka tau okko tia lolongeng pammase we? Hah? Takka gere limatta? Tia lolongeng pammase. Magi, Pak? Nasaba iya pammasewe pappassalama lino ahera, Bapak Ibu sekalian. Iyaro pammasewe, Bapak Ibu sekalian, marommo de nipusangka na iya pole, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga syaratna, Pak? Syaratna sederhana. Tanaiki, melo manekki ga yamasei? Melo manekki yamasei? Macca moki makkamase? Hah? Melo maneng moki yamasei tapi de tisseng makkamase? Engka mopa ciddi, mamase mokki ro? Hah? Mamase mokki ro? Ini Bapak Ibu. Jadi pekkono acarana meloki lolongeng pammase pole ri Puang Allah Ta'ala narekko de narisseng makkamase ri Puangnge. Pekko carata melo lolongeng pakkamase ri pada-padatta tau lino, ko de tu mamase ri pada-padatta tau lino, Bapak Ibu sekalian. Betul tidak? Iya, Bapak Ibu sekalian. Na iya je tu decengnge, Pak. Na de to je tu makkeda tau kutu mappedeceng ko tauwe-tauwe manyameng-nyamengi, idi mato. Cuma pakkita mate irita. Iya ko tu mappedeceng tauwe-tauwe manyameng, idi manrasa-rasa. Tetapi iya ko Puang Allah Ta'ala mpalai decette 1 banding 10, Bapak Ibu sekalian. Wedding jaji ciddi pakkamase ipakengka, wedding lolongekki 10 pakkamase, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tama-tama lebbi ke engka hadir. Yang ketiga, kira-kira engka tau okko tea lolongeng barakka e? Hah? Melo maneng lolongeng barakka. Magi ta melo lolongeng barakka? Nasaba meloki rasakangi lunra'na pappedalle'na, pappenyamenna Puangnge. Aga lunra'na? Anu cedde masagena. Iya. Maga taseddi lunra'na roko cedde masagena? Hah? Masagaine macca mabbage-bage. Tennia alena bang manyameng-nyamengi. Ya, iyatu ko mabbarakka dalle'na tauwe, Pak, tennia alena bang manyameng-nyamengi. Napalelei tauwe, Pak. Iya. Napasilelei tauwe, ko mabbarakka dalle'na tauwe, Bapak Ibu sekalian. Itu Bapak Ibu. Ya. Iya pale. Iya ko degaga maka. Magi pakkalinonna, tau mabbarakkai pakkalinonna, macca mappasikua. Ya. Macca menemuki mappasikua. Apa jasa pasikua? Ya meloni apa? Makkua metto meniro. Ya? Iterima sibawa madeceng anu degagae. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyanaro atuo-tuongengnge Bapak Ibu sekalian. Meloki salama. Sampai napau, ipau okko kaidae, ihdinas siratal mustaqim. O Puang, patirongaka laleng malempu, laleng madeceng. Kebetulan iye wennie okkoki Masjid Mustaqim, masjid yang insya Allah menjadi jalan lurus untuk dapatkan keselamatan dunia akhirat. Tapi kutanaiki, iyaro lalengnge yolona mallempu ga? Hah? Aga taponai Pak Salang? Malempu ga lalengnge ro yolona ro Masjid Mustaqim? Leko. Iya. Iya ko leko i makkuaro degaro na malempu tasedding. Hah? Dero na malempu tasedding. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, itulah ajaran agama, Pak. Makkeda yasengnge laleng lempu, de nakkeda mappasiterru. De naleko, Pak, de. Yasengnge laleng lempu, lalenna agama yola, Pak. Ya ko harus leko, lekoki. Iya. Ini Bapak Ibu. Wasa ko naleki petunjuk tauwe, Pak, makkeda alempu-lempu bawang, padahal iyaro lalengnge leko. Tapi atau ko le tu leko, kendiki tama. Ya. Dah? Betul tidak, Pak? Artinya apa? Iyaro agamae nasuroki pake akkaletta mita tangnga siddie laleng. Makkeda iya ko ole tengngana abala, ole birinna. Iya. Iya ko jokkaka, talleppoka, leppakko. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah hidup, Bapak Ibu. Iyanaro ampai, Pak. Engka salah siddi kajianna panritata okko tana Mekka, Pak. Termasuk di Madinah, makkedai, yasengnge taman-taman surga, raudhah. Iya. Iya ko idi otakta, yasengnge raudhah tenri. Okko Mekkah, Madinah, pallawangenna mimbara'na Nabitta sibawa bolana Nabitta atau kiburu'na Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Tapi ternyata panritata okko tana Mekka nari penjelasan makkeda yasengnge taman-taman surga, Raudatul Jannah, kegae. De'na iyaro bawang pallawangenna, asenna mimbara'e sibawa, ya, sibawa bolana Nabitta. Tapi yasengnge taman-taman surga, di mana ada kebaikan, di situ taman surga. Jadi, akko engka ko okko tudang-tudang mangaji, berarti itu kau duduk di taman surga. Tudakko massikkiri-sikkiri okko tu, berarti kau duduk di taman-taman surga. Iya. Tudakko mangkalinga paddisengeng agama ibicara, itu adalah taman-taman surga. Itu Bapak Ibu sekalian. Kenapa, Pak? Karena jalannya menuju keselamatan dunia akhirat, Bapak Ibu sekalian. Aja setaman sesuatu yang tertata dengan baik untuk dinikmati dunia akhirat. Itu taman-taman surga, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga napau Nabitta? Salah siddinna, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau sagena-genai alena, lomo-lomoi alena, makkai ajena, pasoi-soi limanna, malai sara, lao tudang-tudang mangkalingai aya-aya'na Puang Allah Ta'ala ibaca, bicara-bicara agamana Puang Allah Ta'ala, iyanatu tau ilomoi lalenna tama suruga. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi termasuk inilah perjuangan pribadi masing-masing terhadap yang namanya safari, Pak. Iya. Perjalanan safari. Magi niala sara salai bolae. Lao massafari dari masjid ke masjid, Pak. Degaga masigi macawe. Bukan itu persoalannya. Tapi meloki lolongengi najjancengi Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tau soi-soi limanna, pakedo-kedo ajena, pamettu atinna lao sappai pammase barakka'na Puang Allah Ta'ala, tuda-tuda mangkalinga aya-aya'na Puang Allah Ta'ala ibaca, ibicara, iyanaro mancaji laleng naweddiki lolonga alomoang tama suruga anyameng-nyamengenna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Iyako akkala mei pake jama-jamang aga melo ipake, nengka tu lao makkuapai. Tapi tania akkaleng ipake, aga, Pak? Teppe narennu. Teppe ipake makkeda, sininna pappedecengnge upigau'e de namungkin tauwe male wasselena, pasti lisu ri aleku. Narekko puraka majjenne ri bolaku, pakanjaki jenne'ku, upakanjaki niakku, wakkai akkajeku, upammulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu alallah, wala haula wala quwata illa billah. Meloka lao mabbere jama, meloka lao mangkalinga ceramah, meloka lao perbaiki silaturahmiku dengan saudaraku, sahabatku. Kira-kira aga balasanna kira-kira matu kuro, neraka atau suruga? Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk yang tertinggi adalah mengorbankan jiwa raga dan harta untuk menegakkan kalimat la ilaha illallah. Agero jihadu fi sabilillah. Orang yang jihad di jalan Allah, jaminannya adalah surga, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbi engka hadir. Makanya dalam hidup ini, Bapak Ibu sekalian, iyaro ko ipigau siddi aga-aga perlu memang pa ipahang, Pak. Iya, perlu ipahang. Sehingga iyaro sininna ipigau'e, namomani mabiccu, tapi wedding maloppo appalanna. Tapi ko de naipahang siddi aga-aga, wedding maloppo ipigau, tapi mabiccu wassele'na. Betul tidak, Pak? Makanya Bapak Ibu sekalian, iya tomi tu nawedding maloppo appalanna siddie gau narekko nomoro siddi makanjai paddissengengnge, makanjai pahangnge, nappa makanja teppe'e, cocok batewe pigau'i menurut apa yang kita pelajari, insya Allah itulah jalan terbaik untuk dapatkan pahala berlipat ganda di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, Bapak Ibu sekalian. Cuma memang jadi masalah, Pak. Nasaba maka ega tau narekko mangkalingai ceramah, rommo pacau. Betul tidak? Iya ko mangkalingai ceramah, sija pacau. Biasa lalo lai bici paccaramai, aja tametta. Ya, ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to tau, iya tomi namai mangkalinga ceramah ko anggotana. Iya ko tennia anggotana de namonro. Ye, nasengngi anggotana mi bawang cocok. Nasengngi anggotana bawang makanja. Nasengngi anggotana bawang isa suruga. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lupa hakikat ilmu. Iya. Lupa hakikat kebenaran, Bapak Ibu sekalian, bahwa yang namanya orang mulia di sisi Allah hanya ketakwaannya. Iya, hanya ketakwaannya. Ini tomatoa malebbiku engka hadir. Makanya tomatoa malebbiku engka hadir, iyanaro ampai yaggurui madeceng agagae. Tu massempajang yaggurui topa, majjenneki yaggurui topa, puraki mabbere selleng yaggurui topa, Bapak Ibu sekalian, supaya narekko puraki majjenne aga ipigau, puraki takabbere aga ipigau, puraki mabbere selleng aga ipigau. Sehingga iyaro gau-gau e wedding maserro lebbi, Pak. Iya. Wedding maserro lebbi. Meki mitai uraiannya, Pak, ini. Ri wettu majjenne'ta, aga iniakeng? Uniakengngi majjenne'e nasaba Puang Allah Ta'ala supaya tassussui dosata. Tassussu dosata. Makkomoro niatta ro? Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhan lillah. Marilauki ri Puang Allah Ta'ala tu majjenne supaya tallolloi dosata. Namo mani mabiccu, Pak, narekko makkoli-kolingi maloppo to. Ya, alhamdulillah, engka ajaranna agamata, ipaccingi mabiccu e kalima siesso siwenni minimal. Yako de naitambai sibawa sholat-sholat sunnah tambahan, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokokna miaro, tomatoa malebbiku engka hadir. Aga ibaca ko puraki majjenne? Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Didahului dengan apa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Agero parentana Puang Allah Ta'ala, parentana Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan bi kalimati la ilaha illallah. Jadi iya tu kutu pura majjenne, Pak, ipakabarui teppe'ta itu, Pak, ipakabarui syahadata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aga katta ero, Pak, supaya iyaro ri wettu purata majjenne, Pak, tennapodo iyaro weddingngi mancaji saba' na de' natarima appalatta, napaccingi Puang Allah Ta'ala. Sala siddinna ipassewwe teppe'e, de' nagayung ri mappesabbi saliwenna Puang Allah Ta'ala, termasuk mappadduai, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappa tu marillau, Pak. Allahumma ja'alni minat tawwabin. Oh Puang, pattamaka ri sesena atammu maccae toba. Maccae toba. Utanai maneki gare. Kira-kira mana ro idi, Bapak Ibu, yako purani majjenne, de toro nengka taggosip. De toro nengka tacarita jana tauwe ri wettu purata majjenne. Oi. Hah? Na tu pura je makkeda, "Oh, Puang, pattamaka ri sesena mu atammu maccae toba." Hah? Tau toba ga pale ko pura majjenne na gosip. Cocok ni garo? Tulle moro perra kongka pergandeki maccurita. Astagfirullah, pura ka majjenne. Eh? Mawatang apa maderri, Pak? Meloki makkeda astagfirullah, puraki majjenne, moro moto na podake anggota, nakkeda naneko magala mappammula. Iya, atau na podake makkeda tumbeng sadar. Iya. Tidak, Pak. Magi na tu mabbicara makkoro, Pak. Ya gurui pakanjaki pahangnge. Namo cedde mua, tapi kongka na pakkuragata, astagfirullah, la dejer pale na wedding tu maccurita kalaleko tu pura na majjenne. Na tu melo je mangolo ri Puangnge we, na tu pura milo opa pancaji katamu maccae toba. Berarti ya ko toba tauwe na pangajari alena. Koro de? De kena koro kira-kira? Iya ko toba to berarti napangajari alena. Yako nissenni makkedai dosa iye, aja jolo. Ya. Nakkeda de apa je mulle perrengi. Ya perre-perre pura ko abbere selleng. Ko de boleh. Ini Bapak Ibu dimuliakan Allah. Waj'alni minal mutatahhirin, oh, Puang, pattama kesemu atau macce mappepaccing. Nah, ipaccingi watakkale, ya. Ipaccingi ni waramparangnge, ipaccingi pakeangnge. Termasuk ipaccingi teppe'e, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waj'alni min ibadika salihin. Millo tokki ri Puangnge, oh, Puang, pattama lalo kassena tamu maccae mancaji ata. Mancaji ata. Artinya aga, Bapak Ibu sekalian? Kamarummo mopi je tu idi, Pak. Ikale teppoi ku pabbici'e. Betul tidak? Marommo ikale teppoi ku pabbici. Toh? Iya. Iyaro teppatta ini makkedaki la ilaha illallah. La haula wala quwata illa billah. Dega wedding onri mapperennu saliwenna Puang Allah Ta'ala. Tapi engke pabbici'e, aga napau? Ais. Kunru-kunru je dalle muwita. Na de mulao okkoe. Iya. Ite iyanu. Pole mani. Namanu. Ha. Makkedai teppatta, de nawedding. Hah? Makkedai teppatta, de nawedding. Makkedai pabbici'e, de je tullomi je sappa-sappa laleng dalle. Hah? Akhirna ikala tongeng, akhirna lao. Tapi engka mopi teppe najagai nakkeda de, iyana makalala kusalai. Hah? Sisenna mana pole we tappa jaji tongeng mani ha? Aga napau? Nakkeda we pole mana okoro na tabbukka. Tanaini gare. Makanja mopa ga teppetta iyaro. Ata mopi ga ri Puang Allah Ta'ala iyaro. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan tu makkutana na makkoro, Pak. Ata mopi ga kira-kira ko Puang Allah Ta'ala. Pole mana okkoro na tabbukka dalleku. Niga bukkai? Puang Allah Ta'ala atau pole mani? Pabbici. Ini tomatoa malebbiku engka hadir. Lanjut. Nasaba tu melo massempajang asenna, agana yakkurangnge pangoloi. Allahu Akbar. Makkuragaki maksimal, pakengke ri atitta, pakengke ri aleta, pakengke ri teppetta, degaga punna sewa-sewa saliwenna alenami. Alenami onri mappesabbi, nasaba alena kaminang, iya, maloppo Bapak Ibu sekalian, alena mappunnai sininna sewa-sewae. Allahu Akbar. Ya. Iyanaro engka siddi pendapana Tissa Gus Dur. Ya. Tissa Gus Dur. Tapi de tasissa to? Ya. Gus Dur, aga napau, Pak? Makkedai Gus Dur, iya kongka tau naseng alena tau kanja. Ya. Onro kanja'na, nacaccai tau jae. Ya. Naseng alena tau kanja, nacaccai tau jae. Berarti tannia Puang Allah Ta'ala napakaraja. Niga pale napakaraja? Kanja'na alena. Magai naputunai anu napancaji Puangnge. Iya kongka tau naseng alena rajin beribadah. Ya. Nabacciwi tau makuttue beribadah. Sampai natelli. Hah? Aja sitelli. Pokokna nabacci poli-poli. Apa de'na sempajang, apa maja sipa'na. Iya. De'na namelo mewe ada, de'na namelo mewe sisumpu dan seterusnya. Makkedai Gus Dur, "Tannia Puang Allah Ta'ala nasompa tau itu. Aga pale, ibadana mi nasompa." Magai, iya Puang Allah Ta'ala, alena marimmaneng pappedalle pappenyameng tauwe. Alena pueloi najaji tau dan seterusnya. Tapi iya kongka tau de napigoi parentana, magai, dega narengi dalle, Pak. Nawunu sigalalona giga. Iya, ini Bapak Ibu sekalian. Puang Allah Ta'ala nabukkarelling laleng ataubakeng ri sesena tauwe, Bapak Ibu sekalian. Puang Allah Ta'ala wedding napau kun fayakun jaji silalona, tapi nareng kesempatan tau linoe makkuraga pattuji padecengi alena lisu mangolo ri Puang Allah Ta'ala, nassabari iyanaro mancaji ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro ampai aga elona agamata, Pak, makkeda yako maseni alemu tau kanja, appekanjako, appedeceko ri pada-padammu tau lino, wedding jaji. Iya, wedding jaji. Yako gurutta Kali Sidenreng aga napau, Pak, makkeda iyamitu niaseng tau jago, tau kanja siddie tau narekko nulle padecengi anu majae. Yako tari tau kanja mi memang malarangeng, tania to tau kanja iyatu. Justru wedding ko mancaji tau ja, magai musalai muabbabbokori tau majae. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tomatoa malebbiku engka hadir. Tamani kan? Tamani tu. Siaga pemene? Hah? Iya. Ini tomatoa malebbiku engka hadir. Selanjutnya, apa iya tukang makkuro, Pak? Iyaro idi ka magguruki senna, siagguruaki. Termasuk iya, artinya upaya gaga upagguru aleku, Pak. Upangajari aleku. Nasaba magi, Pak? Iyaro idi isuromi makkuraga, Pak. Diterima atau tidaknya bukan urusan kita, urusan Tuhan. Aga pale bangi dipakkuragata, akkuragaki passukkui decenna, akkuragaki pigau'i napparentangnge. Persoalan sempurna atau tidak bukan urusan kita, urusan Tuhan. Kesempurnaan kita apa? Adalah usaha maksimal. Itu Bapak Ibu sekalian, pakkuragata mattongeng-tongeng, paddissengetta iya tissengnge, iyanaro tapatettong sesuai batas kemampuan, insya Allah. Itulah kesempurnaan amalan kita, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iyanatu marepe orang pesa ji selaku Bapak Ibu tomatoa malebbiku engka hadir. Narekko engka tau beribadah, de'na sicoco sibawa paddissengemmu, aja mumu passalai jolo. Mage, Pak, wedding jaji iyaro menuru iko de'na sicoco sibawa missengnge, tapi wedding jaji iyaro itarima de'na itarima iko. Magi, Bapak Ibu sekalian, karena mungkin di hatimu ada kesombongan, merasa lebih pintar, merasa lebih baik, merasa lebih benar, dan menyalahkan orang lain karena tidak sesuai dengan ilmu yang kau miliki, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pale elona, narekko engka pale mita napigau tauwe tessicoco sibawa paddissengemmu, aga elona, neloreki mappasilolongeng, tanai madeceng-deceng manengka makkuaro. Iya, manengka makkuaro. Iya ko makkeda iya mettomiro kasi iya wisseng, iya tomi iya ulle, kira-kira salagi? Hah? Salagi ko makkeda iya tomiro wisseng, iya tomi ulle? De'na salah, Pak. Tapi ko makkedaki, de'na kuaro. Pitaini laleng, kegae pale makkuaewe. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iyanaro lalenna mancaji tau kanjaki. Iya. Iyanaro laleng mancaji tau kanjaki magai. Tappagguruangngi tissengnge, tappangajarengngi agamae, tapitaiwi laleng madeceng tauwe. Iyanaro matu mancaji laleng lolongengki appalang masero lebbi. Magai, engka to ipattuju nattuju, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiku engka hadir. Yale simpulang. Iya ko tu pura mabbere selleng, ko tu massempajang, aga ipigau? Aga sipigau? Makkedai Puang Allah Ta'ala, kalingai, Fa idza qudiyatis shalah fadzkurullaha dzikran katsira. Narekko purako massempajang, pamegai sikkiri'mu. Iya. Pamegai sikkiri'mu. Niga mapparentangi? Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian. Aga baca, "Fasabbihuhu bukratan wa asila." Neloreki mappipaccing simata, mattasebbi ri Puang Allah Ta'ala sebanyak-banyaknya. Jadi, iyatu, Pak, sebenarnya sikkiri'ta ribacae tellu-tellue. Itu sunnana Nabitta. Tapi iya parentana Puang Allah Ta'ala, pamegai sikkiri'mu ko purako massempajang. Kega mue mala, kega mubaca nasabari namatennang atimmu. Itu, Bapak Ibu sekalian, magi pale nangka kaidah ipake narekko tu pura massempajang, idi yang memahami tentang NU Ahlussunnah wal Jamaah, Pak, ko tu pura mabbere selleng idi imangnge, dibesarkan lafaz itu. Kenapa? Salah satunya membimbing umat, mengingatkan tentang bacaan-bacaan yang dibaca, yang disunahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi, Pak? Engka kasi tau de nengka natudang massikola, de to nengka naipagguru, tetapi magai marepena nangkalinga sikkiri nabaca Pu Imang mancaji sara napalai ro sikkiri, iya tonaro napakaraja, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan mau berjamaah atau tidak itu soal kedua, Pak. Ya ko iya, upaloppoi sikkiriku. De nengka upakengka aleku makkeda kita berjamaah berzikir. Idi mani monroi meko maccinrolaika, accinrolako, de, de. Yang jelas iya niaku, upaloppoi sikkiriku supaya mangkalinga maneng iya sikkiriku ko meloko. Iya ubaca sikkiriku menurut perasaanku untuk dekat dengan Allah, sambung dengan Allah. Engka pole maccinrola, accinrolako, de pale, salaiwi. Dega urusan. Iya. Apalagi ada ayat-ayat Allah. Ini salah satu kaidah yang sering dilupakan banyak orang. Narekko ibaca Kurangnge, ammekkoko, toli madecengi supaya lolongengko pamase. Na iyapa maderri tauwe sesa, nasaba de namelo massikkiri, baca Kurang nasalai. Dega nakko kira-kira. Padahal baca Kurang ibaca, Suratul Fatihah, Ayatul Kursi, ibaca, Pak. Naparentana Puangnge, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Narekko ibaca Kurangnge, ammekkoko, toli madecengi supaya lolongengko pamase. Jadi ko musalaiwi baca Kurangnge, aga senna? Niga mulanggar parentana Puang majjalekkai, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang banyak saya bilang, saudara-saudara kita mendalami agama, tapi kadang tidak paham agama, sehingga ada ajaran-ajaran pokok yang diperintahkan Allah dilanggar mati-matian karena selalu mencari sunnah. Padahal ada yang wajib yang diperintahkan Allah dalam ajaran Islam itu, Bapak Ibu sekalian. Tomatoa malebbiku engka hadir. Yang namanya agama, Pak, de nulle silempu paham manengngi tauwe, Pak. Tapi tugas kita adalah ta'muruna bil ma'ruf. Magi, Pak? Parellu paringerrangi tauwe. Magi, Bapak Ibu sekalian? Nasaba okkoi lagi suruga, okkoi lagi suruga, sempa de namapato ko Puangnge. Niga? Iblis. Iya. Iya kan begitu. Langsung Puang Allah Ta'ala parentai, de namelo pato. Magai, apa teri naseng alena jago. Naseng alena makanja, Bapak Ibu sekalian. Yang namanya manusia biasa, walaupun dia seorang nabi dan rasul, dia nabi, dia diciptakan di surga, tapi nyatanya juga sesudah dia melanggar, dikeluarkan dari surga, Bapak Ibu sekalian. Bayangkan nih, Pak, ya. Ilalenni suruga, namelanggar ciceng, ipassuko suruga. Idi e melanggar esso-esso, natu melo tama suruga. Eko kira-kira ya. Ilalengnge suruga ipassu nasaba melanggar ciceng. Na idi melanggar makkoli-koli natu melo tama suruga. Aga solusinya? Solusinya adalah wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard. Perbanyak istighfar, minta ampun kepada Allah. Magai, nasaba tau lino memaki, Pak. Degaga sukku, pasti anronnaki atassalangi, atakkalupangi, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiku engka hadir. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan malam ini bisa membuka wawasan kita. Kalau ada yang kurang, mohon maaf. Kalau ada benarnya, datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas prinsipnya, kita menjadi hamba, berupaya menjadi hamba terbaik. Kita akan berupaya maksimal mencari ridha dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berupaya mencari keselamatan dunia akhirat kita dengan harapan, insya Allah, mudah-mudahan kita dapatkan janji Allah, "Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Allahumma arhamna bil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.